horas madihita peparan de putar raja silai sabungan sualu turpuk namar hoja hatu silalahi nabolak. Horas. Ya di bagas borenginon pacupang hita di sekretariat ton ima laho marsyajar ima taringot guarni akka jabar juhud. Jadi bagas borenginon alai soddo narasumberta opudepan pinasaha ma tu narasumberta asena sida mempatorak kotu kita selebih atus kita di bagas goar niaka jabar juhuton parti kenope pasatai ma tu narasumber nami botima mulate Horas mari kita peparan putar raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja kusilala hina bolak. Iya. Obar tu materi na di pasatnya mata prologan rakin ima goar di jabar juhud siap pitahan nabui gabe perjabaran dihamu amanami adorang so di patorak kami tu guar ni perjabaran di parsiajarata di ari-ari nausalpu ngatakas tapat orang taboto akka guar ni pinahan nabui gabe perjabaran hobar turu mangni ulaun Jabar di kita halak Batak bui dok kononon adalah lambang manang simbol penghormatan. Ada Jabar ima simbol penghormatan. Iya, Jabar simbol penghormatan. Ima kesimpulan nabui binuat sian akka sumber-sumber panorangion ni akka na tua-tua suang songoni nang cian akka literasi nau ni jahat. Jadi menghormati penghormatan tu akka na ginokon ate amang ate asing niya man akka jabbaron na adong jabbaron bui dok kononon prototype ni pinahani uju mangolu ate prototype dapat tanda sungguh dia ditiki mangulu pinahani sungguh hidup panusunan ulu di jolo ihur dipudi ate asita kasta boto aido prototype nade ditiki mangulu dope pinahani alai ala nungga gabe perjabaran di sagi-sagi mabana hobar tu akka guar-guarna alania mang dinggama tape hutihut jolo akka guar-guar ni jabar sada ima ulu tabainon pinahan ima namar miak-miak manang pinahan loba teh alana asing do perjabaran adong otikna perjabaran namar miak-miak do si gagak duhut kalau si gagak duhuton nggak tak boto ima namang gagat duhut jala herbivora warna herbivora ate nah parjolo ulu dah ate ulu ate on uluon dibagi dan gitu sada pargingi parhabirang do parsiamum hasatanna di sesi namang hiu pendok pinatorang hasatan nyon do dasar-dasar filosofina buasa tuson on pasahaton buasa on tuson pasahaton alai di sesion akka guar-guarna ima jolo ate jadi bagian dari gejangi ima guarna parsanggulan ate ului parsanggulan para bira do parsiamun arong namar dokon namar ngingi parsiamun namar ngingi para birang adong muse istilah tuson di dokonon tahuan manang tahuan ate tahuan inganan ni utog-utogi kadido
inu tahuan. Dia meluna julu, molo manggaor, jagali di balanga, tahuan na itu ibarat manggaor. Nah, dakku boto adong nilai ini dong tabbado tabona manang dam nang pola hoboto alai molo panuturi yang kada tua-tua sai adong do surung-surung naina molo tahuaninon dibaen manggaor manang macapur lopa-lopa ditikina mga lopa ima jagalinon di balanga na belgay ate amangate ala porsehita manang daong batergatuk kita may alay ima panorangion manang padok ni akka na tua-tua. Namangihot di bahagian uluon di toru dagido ima osang ate adong naman dokon osang-osang manang siloja-loja ditiki marengalu-ngalu. Belum marengalu-ngalu artinya mengunyah. Itu artinya belum marengalu-ngalu. Indah kan ada pasa horbo si tikotaduk si sapang nawalu di balian manggagat di huta marengalu-ngalu artinya dung manggagat di balian ngulak tujabu ditiki so horboinon marengalu-ngalu bui pakaluar muse ima duhut naung dialang nainon sian siubion nai ya marengalu-ngalu artinya mengunyah ate apa kate marengalu-ngalu inna mengunyah jadi marpardumot de sude ya teh siloja-loja ditiki marengalu-ngalu. Jadi hata marengalu-ngaluon jujut do tabigyo ditiki na mangapu suhut mangapu dihamu raja nami asal dohono masong ridok kon nihatan di situa-tua horbo si situ raktuk si sapang nawalu di balian manggagat di balian di huta marengalu-ngalu hata naulina dinggan naung di pasar muna apon nami mai hot martongani jabu itu kan jadi marpadumu sudi ima jagoni akau putta si jolo-jolo tubuh jadi dang asali padokon adong no maknani saluna ima di bahagian dulu nah dong saya sianuluon mudur kita ujupudi ima warna aliang ate aliang arong nama dokon aliang-aliang inna berasal dari kata marhaliang on utuh don dan itu aliang marhaliang berarti melingkar. Arong nama dokon ini baluat aliangon gonggoman iya gonggoman nomor lapatan non hasatan ni jabbaron tu namang gonggom luati di sarana raja huta raja bius do lana asing ima gonggomanate nah itoru ni gonggomanon ima gorna sobba manang sobba ate arong nama dokon sobba galapang iya perlu paturangan nabi sautik taringur hata sobba hata sobba don hata sobba galapang ale somalna molo sobba galapangon di sigaga duh don didok ate dan didok kono tu nawar miak molo didokon sobba berarti lubi siasada rusuk
soba-soba. Dan gitu, lo bisa sadar rusuk. Isarana 2 rusuk, somalna 2 rusuk deh. Ayo dok kemas soba-soba. Ale mau sadar rusuk do. Nari main kami perjabaran di dokma soba. Nang salah itu ada. Dokma soba. Sadar rusuk. Nah, molo di dokon soba-soba galapang, hipal sadar rusuk giron, 2 rusuk ginon, dengi gotap. Marsada sudi. Ide sedokon soba-soba galapang. Holan istilah doinon manang predikat di nama dokon aka ima jabar nakiningan ya tiama kate. Ya. Nama ngikut amang dongsai masuk maita tu soit. Mana ngidoko buhu-buhu. Soit. Molo bahasa Indonesia na idok mau paha. Dan itu tulan inda. Itu ale tulan na inda. Adong isa-isa luat. Tulan na malean inda. Ale tarhirana songon na orang etis. Dan itu ala nido didokon soit. Ate soit na inda. Molo tajaha di buku Nabadiai si Jakob na ditakop suruh-suruhan ditakop soit na inna do hari jaha putih soit na do kan dangi dokon hai na daong soit na inna do ate jadi itu artinya ima hai adong on isada-sada luat lajimna opat doon ate ama kate opat ale adong di baluat gabi walu artinya nagi jengi dok netorui bui di baik gabe soit ate hobar tu raja nadigo korna jala kearipan namasa diluati jadi mula dokon adong nama dokon soit na waluin na sasa saja dan unang tak soal koni ate ale na biasa dibaen soit na inon opat ate amang ate ima soit so dia non tu dia hasatan nion boy manon tabereng di sesi nama ihut ima berdasarkan akar filosofi ini hubungan keakraban ni tu hasuhutoninon dan malua siad dalihan natulu amang ate baru nama ihut itu ima ripusan molo ripusanon ima molo bahasa bat Indonesia idoko jeroan molo adong bahasa Batak madokon nasing perkakas dalam inda ate adong nama toko perkakas dalam na inda adang bahasa Batak asli ate adong nama dokon molo ison ala ion jeroan na inda jeroan ale molo bahasa Batakna didokon ripusan. Nang salah dah ripusan. Ya, bagian dalam. Ya. Baru nama hidup se ima ihur. Adong sada kesepakatan ate. Aledang arung du diba marga madokon nang pinahalu be pajuhutina manang olana di sada-sada ular habot niroha di dokonon namar hodong kan tiga marga tajupai madokon pajuhutina lomuk alri dokon iya namar hodongi raja nami takas doi mulak tu rajai pas atom naik tu rajai songon ulak ni tadok ni rajai adong nama dok songoni
Ale molohita di poparando putaraja sila sabungan solo turpuk namar hojaku sila lahina bolak mololomu do pajuhutina di pesta ujuk manang namar miak-miak di ular habot ni roha unang mata dokon namar hodong ate na tadokon ma ihur-ihur unang salah medok sikut 2 hari. Oh, nama udah pusaraon na iro kodo ihurin na. Kan salah, konotasinya berbeda. Iya ihur na inon ihamu mai nah gitu. Jadi artinya unang itu korsan ni alana sa bahasa batagi. Salah kita memekon hata inon manang yulakon hola sahali itu konotasinya berbeda. Takas tayo kon ihur-ihur. Dah, unang ihur. Baru arong muse ima arong ni dokon na panabuli. Panabuli, molo panabuli orang man. Sian butuh ni pinahani bagian luar, nihon. Setabi ate, molo mangalapa itu perjulu ilapa kan? Itu kan? Talapa? Tebuk pisoi talapa ale pison songonon sikoni ujung na itu tarion songonon tanganon mon tuh sikoni tibo nyon tanganon ase pison itu somal na itu kan itu teknik molo mangalapa unang perjo tibo nyon posisi ni pison iriba kodo dan itu sikon perjolo do on sama pisoi odo masuk jo baru ilapa mah itu pangalapa itu teknik nak melompat pisau sikono tibur jerion songonon baru mailapa orang songonon opiso iso tangat ta iriba do mago do olo do perkakas bes itu kan jadi sikono do nih itu dah ima on ima jalan molo manutung pinah lubu kita sejolo ido perjolo ditutung, ido tolak ukurna. Dan ido baru mai balikon, baru mai balikon. Ido te. Jadi jabarnya kapangalapa mai. Ido ale molo songon dihita di Jawa Tapegon dan pola satu si perjabaran molo dihita do marang sada luar. Apalagi molo rong do bius, arong do pangalapa, arong do panulang, arong do pasanggar, arong do masing-masing. Akka marga-marga di sada biusi molombir marga bius di parmarga odo nung adong namar tugas tu sinon molo songo di Jabodetabek odo setabi dan ido ala molo hita dan taulahoni molo di marga-marga asing misalnya di sada turpukinon adong tolu sohena unga dibagi odo si bagi Jabar opon poparan ni opon o mana mangalapa on nagabi panak boli on dia ngarong sada kesepakatan di marga-margai dan itu melarong akka ulaun ujuk di Jabodetabek tapi gitu nama ulaun on kami mana makasuton pinasa matu hamu hahadoli nami mana angguini nami na mengatur perjabaran saya dong mai bui madok kononi ima panaboli pangalapa laos ima Jabar tunasida ate emang ate tar imara molo aka goar-goar ni perjabaran atakas molo padahutina nama pajutina namar miak dan pola gudang iya jadi itu nama iu anno dasar-dasar filosofinyo bahasa aliangot tuson bahasa kuson gimana nama ihud ate amang ate jadi molo apala ditik kita atau kita borginon omma guar-guar ni perjabaran molo pinahal lobu nagabi pajuhutina imara nabu di pasatami amang ate tungarong nalipe di panorang yang nami guar-guar ni bagian-bagian perjabaran on hingga kita mansingotan partikiano di pasar tapi ma tuhamu akka amat taraja butima ya idea nak kinahaya
Ya. Jadi mau lihat mah di narasumber nami anak kaling ada bahasa materi perjabaran mana orang miak. Ya. Nah bala syukuran nami nak kaling arung ison ripusan. Bagian dalam. Ya. Nah menurut kumahami termasuk do perjabaran molor di di Undang-undang adat. Ya. Mau lihat mah? Ya. Jadi mau lihat mah adong nak kisah naik HP di son adong bitisan. Putar bayi son naik mah bitisan. Bitisan on ima jagal-jagal bitisan ini tersong tangko-tanggo. Dan gitu. Jadi on pada umumnya terdos dedo sama ripusan mana baik dan gawi perjabaran ini ale mana baik aka jabar-jabar na ada ngonak kini ngani mana baik kan geleng jadi ditabai ma seripusan manang pitisan on asaharu tarpola jabari tu khasatan na ate alana tapi ring nuangin aka ular ujud ison gudang ni udangan na mas 1000 halak manang 1500 salak ale turu si panganonna pasira lomok-lomok kan udang sebanding alan itu marhite-hite parpungat tabur nginon naing manian hasu toni terlebih na para deho turu si panganon sebanding manian balgani turu si panganon ninon tu aka raja naginokon na marang tu bola ni udangan na dan itu molo bolak udangan na dan itu tutus ko balgama alana gudang nalaho si bagyo jabbar unang gawe mabiar pada juhud anon alana geleng ni manang otik ni nai sitiopon salai marhite-hite forumon tu akka nama ulau pesta ujuk naing mas sebanding nian ate torok ni aka raja naginokon tudu si panganon unang asaladong alana jabari adalah simbol penghormatan doinon tu aka raja ditutur na ta otang gimana ate amang ketua jadi tabahat doinon artinya unang apalagi leng doinon itabai menon dan itu semua diru hason buku so dan itu ya ada rahamu pada juhud ala ni geleng ni turu si panganon ni tu hula pihasa onde tiga mengalir kan gabi mabiar pada juhud akan amar khawas dan itu tertalik tangan nainon mana leksi tali ini ima ate tu ngadong dobe tabana iya dia mangudakku perjalan mawar jadi mau lihat mak di emang narasumber nami nakin nung ada pat orang narasumber nami songona kaperjabaron taringot tu namar miak nama nukum mahami adong do di jabar namar miakon mulai do jabar mangihut tersongo dia jelasnya jadi ada pihak nyo dapoton do iparada ton iman namar jabar mangihut mau lihat ya pas deh. Jadi jabar mangihuton artinya jabar hasahatan ni jabarot tu hasahatan nadang itu mau lihat deh kupat orang sotik molo taringot di pesta ujuk do kita di Jabodetabek kirana somasa do pe di pesta ujugi jabar mangihut takas do di pasahati dan itu ijuhon di gorahon bahkan pakai guar-guar unang paribut tu migi adong baca si jahaona hula-hula on ya ale mulai sada-sada luar adong do dang adong pola dihatai tadi perjabara be di mangajanai makatai taringo pembagian di perjabaran di pesta ujuk ununga dihatai hian ditikin apa tu hata marhusip langsung dipasahat bagian di parburu di pasar tu parburu bagian di paranak di beliak ku paranak dan pola be adong masih sisiat tariot turu si panganon adong duluan laos di sima
dan ino ditikimangani di pasaton Tuhan parboru pasaton Tuhan sahatana para anak pe pasaton Tuhan sahatana alem molosong kita di Jabodetabek niang budi di ulah songoni alai hirana sarung do pe na patupaon na songoni non amang dangido sikon takas tu dihatahon dihamu ima padeju manang protokol dihamu parburon nami na kinung ngani pasatamu tur si panganut tuhami na mana kasih mahami tersebut dia ma hapi ahan nion dengan mayalusi ni anu ngai botoi ale asa di boto situan notoro dangido molo para anak do namarulaon pasong maraja nami di pasat tami di kurajai asa rajai mana mengatur kon tohode ya bang boro alai narodo kami tuluak muno perjabar namasa di hutaomma hutamuna ma manang di hamuma pasat tamu taulahon alani akadia majabar si pasaton nami Tuhan hidup tong aturan hatarina sida akadia majabar si pasaton nami Tuhanmu jadi perborwido mangalean mabai jabar tari pasaton jabar tari parada alana dong gak ada pasahat on ngai pasahat ipaula musik na soauro pinahallubui malu auro tur-turis mangaloni ay kamu yo jero-jero kamu tong nanalang mo kan hidup wae kan muruk do tur-tur si panganoni yojar husan italiki muse gitu do nadinggan hatainon molo pedi hutari paranak siulau ni gitu dengan medok akadia majabar si pahasatun nami tuhamu hobar perjabaran namasa di luar muna kan etis dan gitu raja napasaton jala raja nawajalo tarima alai molo ulaun akahabot niroha saur matua sari matua saur matua mau libulung dison tar do cobotan do dibayar jabar mangihut disi sae pasaton akasi pasaton no hula-hulai jala ada pasaton akaparbuin holongna ditikina mangat posuhutinon langsung disima ditortorhon ima jabari di pasatu hasatanna ima jabar mangihut ate na tu ate gimana bu hipat orang ate adong do be irama adong do be Masuk. Ido mau lihat mah di kita ngatak kasete amang ate mau lope adong anon na kurang takas dengan kita masih patakasan adong do alamat tak marhite-hite forum adat do tarobota dengan kita masih sukunan siate mau lihat mah di hamu akka manami takas mata boto akka guar-guar ripat jabaran di tengah-tengah terlalu tadi peparan puta raja silesa bungan solo turpuk namar hoja aku silalahi na bolak takas do hita madokon guar-guar di perjabaran non unang salah hita madokon molo salah hita madokon gabe asing do konotasina atong marsangak batu hata marsangak boputara raja silesa bungan marsangak mara kita peparan putara raja silesa bungan solo turpuk namar hoja tu silalahi na bolak horas madita. Iya.